Chanralnak Chanralnak pakua. Pakhatnak. Pakhat chanralnak. A ngan 21 in. David mi hna nih mingan pipi an ti. Sit. Miluralnak le rai. Satan nih Israel mi kha a doh hna. Satan nih Israel mi kha a doh hna i David kha Israel mi cu rel awkah a forh. Cucaah David nih Cucaah David nih cun Joab Joab le ralkap haotu hna kha a thawh hna i, Va kal u law, Israel mi kha Dan in Beersheba tiang va rel hna u, cun zeizat an si kha ka hngalh nakhnga ka chimh ṭhan u, tiah a ti. Sihmanhsehlaw Joab nih a thawh i, Bawipa nih a mi hna cu atu i atu i nakin le 100 in chap ko seh. Siangpahrang ka bawipa, annih cu an dihlak tein ka bawipa sal an si ko lo maw? Zeicahdah ka bawipa nih mah hi cu a herh? Zeicahdah Israel mi cungah mawhnak na tlunter lai? tiah a ti. Sihmanhsehlaw siangpahrang bia nih Joab cu a theih. Cucaah Joab cu a kal i Israel mi vialte kha a ṭolh dih i Jerusalem ah a ra kir ṭhan. Cun Joab nih David kha minung a ralmi hna a zat cu a pek. Israel mi cung dihlak ah vainam aa tlai khomi 100,000 an um. Cun Judah ram chungah vainam tlai khomi 47000 an um. Sihmanhsehlaw ralnak chungah khan Levi mi le Benjamin mi cu a khumh chih hna lo, zeicahtiah siangpahrang nawl pekmi cu Joab nih khan a duh hrimhrim lo. Sihmanhsehlaw Pathian cu hi thil cungah Hi thil cungah khan aa lawm lo i Israel mi kha a thah hna. Cun David nih Pathian sinah cun, Hi thil ka tuahmi ah hin fakpi in ka sual cang, sihmanhsehlaw hruhnak pi in ka tuah cang caah na salpa ka ṭhatlonak hi ka hlohpiak law, ka hlohpiak ko sawh, tiah kan nawl, tiah a ti. Cun David ta a simi hmutu Gad nih Gad kha Bawipa nih a chawnh i, Va kal law, David cu hi bangin Bawipa nih thil pathum pathum kan pek i pakhat in i thim. Cucu na cungah ka tuah lai, a ti, tiah va chimh, tiah a ti. Cucaah Gad cu David sinah khan a ra i David cu Bawipa nih hi bangin a ti, Na duhmi i thim. Kum thum chung mangṭam maw asiloah na ral nih nangmah kha thla thum chung hrawh maw? Cu chungah cun na ral hna vainam nih nangmah cu an in phanh lai, asiloah Bawipa vainam nih Bawipa vainam nih ni thum chung hrem Hrem dik. Cucu ram chungah rai tlun le Bawipa vancungmi nih Israel chung dihlak ah hrawhnak tuah a si lai, a ti. Cu Gad nih cun David cu a ka thlahtu sinah zei bialehnak dah ka kirpi lai? Atu ah hin bia i khia tuah, tiah a ti. Cun David nih Gad cu a thawh i, Harnak nganpi chungah ka um, Bawipa kut cungah cun tla ko ning, zeitintiah annih cu a zaangfahnak a ngan ngaingai, sihmanhsehlaw minung kut chungah cun tla sawh hlah ning, tiah a ti. Cucaah Bawipa nih Israel mi cungah rai kha a tlunter i Israel mi cu sang sarih an thi. Cun Pathian nih vancungmi cu Jerusalem kha hrawh awkah a thlah, sihmanhsehlaw hrawh hnik a vun zalh ah khin Bawipa nih a hmuh i ṭhatlonak kha Bawipa cu aa ngaihchih i hrawhtu vancungmi sinah cun a za cang, na kut kha ṭhumh cang, tiah a ti. Cun Bawipa vancungmi cu Jebus mi Ornan phuhri pawngah khan a dir. Cun David nih khua a hun zoh i vanmi vawlei karlak Bawipa vancungmi a dir kha a hmuh. A kut in vainam phoihcia aa put i Jerusalem lei kha a sawh. Khi tikah David le upa cu buri an i ai i vawlei ah an bawk. Cun David nih Pathian sinah, Mi kha va ral hna u tiah nawlpetu cu keimah ka si. Keimah ka si lo mei? Sualnak a tuah i ṭhalo ngaiin a tuahtu cu keimah ka si. Sihmanhsehlaw hi tuu hna nih hin zeidah an tuah? Maw Bawipa ka Pathian, na kut cu keimah le ka pa innchungkhar cungah hin si ko seh. Rai cu ka mi hna cungah tlung sawh hlah seh, tiah kan nawl, tiah a ti. Cun Bawipa vancungmi nih Gad cu David kha hung kal sehlaw, Jebus mi Orkan phuhri ah Bawipa caah biakṭheng pakhat in hun ser seh, tiin David cu chim awkah nawl a pek. Cucaah Bawipa min in Gad nih a chimmi bia bangin David cu a hung kal. Orkan nih changvut kha a rak ci len ko. Aa mer i vancungmi kha a hmuh i amah sin i a ummi a fapa pali hna kha an i thuh. David cu Orkan sin lei i a rat lioah khan Orkan nih cun a hei zoh i David kha a hmuh i phuhri cun a va chuak i vawlei hoih in David cu upatnak a pek. David nih cun David nih Orka cu a thawh i, Rai hi mi sinah kian nakhnga Bawipa sin i biakṭheng saknak caah phuhri hmun hi ka pe tuah, a man tling tein ka hau ko, tiah a ti. Cun Orka nih David cu i lak law, ei lak tuah. Cun siangpahrang ka bawipa nih a ṭha a timi paoh kha tuah ko seh. Zohhmanh, cawtum hna cu khang thawinak caah cun rawl velnak fung hna cu thing caah, cun changvut cu changvut thawinak caah khan caah kan pek, a dihlak in kan pek dih, tiah a ti. Sihmanhsehlaw Siangpahrang David nih Orka cu a si lo, a man tling te kan cawk ko lai. Bawipa caah nangmah ta a simi cu ka la lai lo i a man zeihmanh ka liamh lomi khanghthawinak zong ka pekchanh lai lo, tiah a ti. Cucaah David nih Orka cu cu hmun caah cun sui sakhel 600 a thlai i a pek. Cun khika ah David nih Bawipa caah biakṭheng a ser i khanghthawinak le daihnak thawinak hna kha a pekchanh hna i Bawipa kha a auh i amah nih cun khanghthawinak biakṭheng cung i vancung in a tlami mei khan amah cu a leh. Cun Bawipa nih vancungmi kha nawl a pek i vainam cu a kawng cungah sawh a sawh ṭhan. Biakinn hmun. Khi caan ah khan Jebus nih Orka phuhri ah Bawipa nih a ka leh tiah David nih a hmuh tikah a hmuh tikah khika ah a raithawinak Moses nih a sermi Bawipa puan biakinn le khanghthawinak biakṭheng hna cu khi caan ah khan Gibeon i hrumbo kha a um. David nih biakinn caah a timh. Chanrelnak kuakhatnak ngan 22 ngan 22. David nih biakinn caah a timh. David nih Israel mi chung i ramdang a ummi hna kha a pumh awkah nawl a pek hna i Bawipa inn saknak caah lung a tut hna kha lung a remter hna. David nih kutka innka hna le kapza hna khennak thir caah khan thir tampi a rak chiah. Cun dar cu thlai cawk loin a chiah i dar thing caah cun a cawk loin a chiah. Zeitintiah Sidon mi le Tyre mi nih sidar thing tampi David sinah khan an rak phorh. Cun David nih a thawh i, Ka fapa Solomon hi a ngakchia i zeihmanh a hngal rih lo. Cu Bawipa ca i sak dingmi inn cu rumra a um hringhranmi a minthannak le a sunparnak ram vialte ah a thangmi a si awk a si. Cucaah ka rak timhlamh chung lai, tiah a ti. Cucaah David nih a thih hlanah thilri tampi a danhtak. Cun a fapa Solomon cu a auh i, Bawipa Israel Pathian ca i inn sak cu a cungah inn sak cu a cungah a hluai. David nih Solomon cu a thawh i, Ka fapa, Bawipa ka Pathian min thangṭhatnak ca i inn sak cu ka lung chungin ka rak i ruahchih mi a si. Sihmanhsehlaw Bawipa bia cu ka sinah a ra i, Thisen tampi na chuah i ral ngan kha na doh hna. Keimah hmaiah vawlei cungah thisen tampi na chuah caah ka min thangṭhatnak caah inn na sak lai lo. Zohhmanh, fapa pakhat na hrin lai, na hrin lai. Amah cu dainak mi a si lai. Amah cu a velchum i a ummi ral vialte hna lakah daihnak ka pek lai. Zeitintiah a min cu Solomon a sak lai i amah chan chungah cun Israel mi cu daihnak le remnak ka pek hna lai. Amah nih cun ka min caah inn pakhat a sak lai. Amah cu ka fapa a si lai i keimah cu a pa ka si lai i a siangpahrang bawiṭhutdan cu Israel chungah zungzal in ka fehter lai, a ti. Cucaah ka fapa, nangmah kong ah a chimmi bia bangin Bawipa na Pathian ca i inn saknak ah cun na hlawhtling nakhnga Bawipa cu na sinah um ko seh. Nangmah cu Israel mi zohkhenh awk ṭuanvo kha an pek tikah Bawipa nih Bawipa na Pathian phungbia cu na zulh nakhnga Bawipa nih fimnak le hngalhthiamnak in pe ko seh. Khi tikah Bawipa nih Moses cu Israel mi caah a pekmi phunglam le nawlbia hna kha ṭha tein na zulh nakhnga. Na zulh hna ahcun na hlawh a tling lai i na hlawh a tling lai i ṭhawng ngai le ralṭha ngaiin um tuah. Ṭih hlah, na lung dong hlah. Har ngaiin Bawipa inn caah cun sui talent sing 100, ngun talent 100,000, dar le thir cu thlai cawk loin thlai cawk loin ka timh cang. Ka timh cang. A tam hringhran ko. Ting ah le lung zong ka timh cang. Mah vialte ah hin na chap awk a si lai. Rianṭuantu tlamtling tein na ngei ko. Lungatu, lungremtu, innsak thiam, zungthiam phunphun rel cawk lo, sui ser, ngun siseh, dar siseh, thir siseh, ser a thiammi na ngei ko hna. Tho law ṭuan colh ko. Bawipa cu na sinah um ko seh, tiah a ti. David nih Israel mi hotu vialte zong kha a fapa Solomon cu bawmh awkah nawl a pek hna. Bawipa nan Pathian cu nan sinah a um lo mei? Cun amah nih kam kip ah daihnak an pek hna lo mei? Zeitintiah hi ram chung i a ummi hna cu nan kut chungah an pek hna i ram cu Bawipa le a mi hna hmaiah teitu a si cang. Atu cu Bawipa nan Pathian kha nan ruahnak le nan lungthin in biatak tein kawl tuah u. Bawipa biakamnak kuang le Pathian umkheng thiang hna cu Bawipa min ca i sakmi inn chungah khan luhpi an si nakhnga tho u law Bawipa Pathian i hmunthiang cu sak tuah u, tiah a ti. Cun David nih upa i David cu upa i a tar ngaingai tikah a fapa Solomon cu Israel mi siangpahrang ah a ser. Chanrelnak kuakhat a hme 20.